Nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. Ogwira ntchito mboma awalangiza kuti apewe katangale pamene akutumikira anthu mdziko muno. Aphungu a nyumba ya malamulo ndi mabungwe amene si aboma ati akuyembekezera kuti ndondomeko ya chuma ya pakati pa chaka imene ayivomereza posachedwapa ilimbikitsa ntchito zachitukuko mdziko muno. Mu nkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yafanana mapointi ndi timu ya FCB Nyasa Big Bullets mu TNM Super League itagonjetsa Ekhaya ndi chigoli chimodzi kwa du. Munkhani yathu yoyamba wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wapempha anthu ogwira ntchito mboma kuti apewe katangale pamene akutumikira anthu mdziko muno. Dr. Ansah apereka langizoli pamwambo othokoza Mulungu kamba kuwapatsa udindo ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Mwambowu unachitikira kwa Aziyembe pansi pa mfumu yaikulu Njolomole mboma la Nchewu. Wachiwiri kwa mtsogoleriyo wapemphanso atsogoleri ena monga mafumu kuti alimbikitse achinyamata kudzidalira komanso kulimbikira ntchito kuti dziko lino likhale lochita bwino pachuma. Zambiri mulipotili la Trust Office. Mwambo othokoza Mulungu pakusankhidwa kwa Justice Dr. Jane Ansah ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino omwe umazwika kuti Ziyembe unayambira ku nyumba kwa Inkosi Njolomole mboma la Nchewu. Dr. Ansah anapereka kwa mafumu komanso anthu ochita malonda thandizo la ziweto zomwe ati zili ndi kuthekera kuthandizira anthu akuderali kuzimira paokha pachuma. Justice Dr. Jane Ansah atsindika kufunika kuti anthu mdziko muno azizidalira okha pachuma m'malo modalira kupempha ena. Chitukukotu palibe amene anganyamule pamutu ndikunena kuti ine ndabwera ndi chitukuko. Koma chitukuko ndi chinthu chimodzi chokuti anthu amagwira ntchito mogwirizana. Ndiye chifukwa cha ichi pamene ndimathamangathamanga ndinaona kuti achinyamata kunoko amangothamangata kumamowa ndi kungokhala. Ndiye ndinaganiza kuti mwina taphunzitse zoti achite. Dr. Ansah apemphanso atsogoleri a mipingo komanso atsogoleri a boma kuti apewe katangale atikamba kuti ndi khalidwe lodabwitsa maka polingalira kuti mdziko muno anthu ambiri ndi opembedza. Ndipo mafumu kuderali kuphatikizapo Inkosi ya Makosi Goman 5 ayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika kamba kokhulupirira anthu aku Nchewu posankha Dr. Jane Ansah ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Anadimba ndimati nditengereponso mpata pano monga impi yanga kuti ndikutumeni kwa President athu a Professor Arthur Peter Mutharika kuti mutithokozere kuti ife monga kuNchewu tikuthokoza kwambiri pa chikondi chimene amationetsera. Pamwambo wa Ziyembe panali magule komanso mapemphero ndipo akuluakulu a boma achipembedzo komanso mafumu omwe ali pansi pa masekongoni anali nawo pamwambowu. Trust Office, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa President wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wati boma ndi lodzipereka kutukula ntchito zaluso poonetsetsa kuti layika ndondomeko zabwino. Justice Dr. Jane Ansah alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo oonetsa luso la zosokasoka. Beatrice Mwape walemba ripoti ili. Kwa nthawi yayitali mavalidwe a Malawi pa chikhalidwe akhala osokonekera chifukwa cha kuchuluka kwa zovala zomwe anthu amagula zochoka kunja. Kuphatikizapo kulowa pansi kwa ulimi wa thonje ngakhalenso kutseka kwa makampani osoka zovala kwakhala kukulepheretsanso dziko lino kusoka zovala zoonetsa umodzi ndi chikhalidwe cha Malawi. Mwambo olimbikitsa zovala zozindikiritsa chikhalidwe cha Chimalawichi anaukonza pofuna kulimbikitsa Amalawi kukondanso mavalidwe a chikhalidwe chawo. Poyankhula pa mwambowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah ati lusoli lili ndi kuthekera kwakukulu kotukula chuma cha dziko lino, kulemba anthu ntchito, kulimbikitsa achinyamata ngakhalenso kutukula zokopa alendo.
Dr. Ansa alimbikitsa aluso la zosokasoka kuti apitirize kuunika magawo ena a muzosokasoka pofuna kulimbikitsa kulemba ntchito ngakhalenso kuthandizira chitukuko cha chuma cha dziko lino. A Humphreys Mpondamenga ndi mmodzi mwa akuluakulu akunduna oona zaluso ndi chikhalidwe. Nzaka zitatu zapitazi tapanga zambiri ndithu kuyika ndondomeko zoyenerera komanso masomphenya kuti tikhale ndi khanso yothandiza aluso ndi achikhalidwe. Tiliso pakalikiliki kuonetsetsa kuti anzathu aluso tidziwapanga support, tidziwapasa thandizo osati akadwala kokha komanso thandizo kuti ntchito zomwe akugwira zipite patsogolo. Mwambowu wachitika mogwirizana ndi British Council. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Amelode Sango ati gawoli lili ndi kuthekera kwakukulu ndipo mpofunika kugwirana manja kuthandizira kupititsa patsogolo lusoli polimbikitsa achinyamatawa, kuwathandizira kupeza misika ngakhalenso kulimbikitsa maubale omwe angatukule gawoli. Mawu ake yemwe anakonza chionetserochi Alili Afonso yemwenso ndodziwika bwino pa nkhani ya zosokasoka ati mpofunika kuti gawoli lilandire thandizo lokwanira kuti lithandizire ku chitukuko cha chuma cha dziko lino. Afonso ati mpofunika kuyika chidwi pa mbewu monga thonje kuti Malawi dzipanga nsalu zake ndi zina zonse zofunika mosadalira dziko lina. Tikufuna kuti anthu azitiona kuti ndife serious fikati zimene tikakhala mmalo mmene momwe ndi pamene timapanga zinthu zambiri. Ndiye tikufuna a government, ma stakeholders, even my parents or friends atizitiona and azitipanga support because kuti industry ya fashion Malawi kuti ikule suti anga tiziyembekezera anthu akunjayi koma siyambe ndife ya Malawi. Pamwambowu omwe amachita zosokasoka anaonetsanso luso lawo la zosokasokali lomwe likupititsa patsogolo chikhalidwe cha anthu mdziko muno. Mwambowu wachitika ndi thandizo lochokera ku banki ya Standard. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Unduna ona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi, abambo, ana, aulumali ndi chisamaliro cha anthu wakhazikitsa bungwe loyang'anira ana lotchedwa National Children's Commission NCC. Polankhula pa msonkhano okhazikitsa bungweli, nduna yona za chisamaliro cha anthu Mary Navicha ati kukhazikitsidwa kwa bungweli ndi chitsimikizo cha kudzipereka kwa boma poteteza ndi kukweza ufulu wa ana mdziko muno. Catherine Banda walemba ripoti limene akuwerenga ndi Madalitso Mhango. Mary Navicha omwe ndi nduna yona zakuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana, aulumali ndi chisamaliro cha anthu ati dziko lino silikusowa ndondomeko zogwiritsa ntchito pochita zinthu koma zomwe limasowa ndi mgwirizano, kuchilimika ndi thandizo loyenera lokhazikitsira ndondomekozo, ndipo bungwe la National Children's Commission lomwe alikhazikitsa lithandiza kuonetsetsa kuti ufulu komanso chisamaliro cha ana chikupita patsogolo. Navicha ati bungwe la NCC ikuyembekezereka kuonetsetsa kuti ndondomeko ndi chuma chopititsa patsogolo umoyo wa ana chikugwira ntchito moyenera ndi kuonetsetsa kuti nkhani zokhudza ana zikuunikidwa bwino komanso mwachangu. Kuonjezerapo iwo ati boma ladzipereka kugwira ntchito ndi kupereka thandizo ku bungwe la NCC. Iwo anadandaulanso ndi mchitidwe omwe wakula ogwiririra ana ndipo achenjeza onse omwe akuchita mchitidwewu kuti boma siliwasekerera ndipo akumana ndi lamulo. Takhala tikuona ana amene akukumana ndi mavuto ngati akugwiriridwa, kuphedwa komanso kuopsezedwa. Ndiye ndikunena kuti nthawi yatha, nthawi yakwana kuti unduna wanga pamodzi ndi bungwe limeneli ndima abale onse pachitukuko amene tikugwira nawo ntchito tigwirane manja tionetsetse kuti tichitepo kanthu osamangokamba. Ndikuona ngati anthu atopa, Amalawi atopa ndikumangomvetsera zimene timangokamba, kulemba mabuku, kulemba maspichi, ma meeting osatha monga nera president a dziko lino kuti ndife anthu okonda mikumano koma kuti tichite kanthu osatheka. Koma nthawi yakwana ngati dziko timuyang'ane mwana kuti mwana ndi chuma, mwana ndi tsogolo, mwana ndiye gwero la chitukuko. Wachiwiri kwa pampando wa bungweli a Benedicto Kondowe ati ntchito yotetezana si ya bungwe la NCC lokha ndipo magulu onse ayenera kugwira ntchito limodzi. Iwo ati bungwe la NCC likhala likuyika ndondomeko za momwe agwirire ntchito molingana ndi ndondomeko za boma komanso mlozo wa chitukuko cha dziko lino ya Malawi 2063. Bungwe akalandira ndalama mwachitsanzo 10 million. Ngati commission tikufuna tione kuti 10 million yarowera kuti. Ndi gawo limodzi loonetsetsa kuti mabungwe amenewo sangogwiritsa ntchito mayina a anayi koma kuti zimene akulandira zikutumikira kupititsa miyoyo ya ana patsogolo.
ana omwe anatenga mbali pa mwambowu ati akufuna mwa zina boma ndi nthambi aunike nkhani za nkhanza zogwirira ana, maphunziro abwino, ana oyendayenda m'misewu, maukwati ana ndi kukhala ndi zophunzirira zolingananso ndi ana aulumali. Tufuna atithandize kuti auze maziphunzitsi ndi anthu osiyanasiyana kuti atisiye ochita nkhanza amenewo, komanso athandize kuti maklasi ambiri akhale omangidwa, komanso kuti tisamaphunzire basi. Boma lakhazikitsa bungwe loona za anali pansi pa mutu wakuti nyengo yatsopano kwa ana mdziko muno. Bungwe la NCC analikhazikitsa mchaka cha 2019 ndi cholinga chopititsa patsogolo ufulu wa ana ndi kulumikizitsa magulu onse olimbikitsa ufulu wa ana. Boma la Ireland lati lipitiriza kuthandiza ntchito zolimbikitsa kuthetsa nkhanza kwa amayi ndi atsikana mdziko muno. Kazembe wa dziko la Ireland mdziko muno Kate Brady alankhula izi kwa mkanda mboma la Mchinji pamwambo olimbikitsa kuthetsa nkhanza kwa amayi ndi atsikana. Olive Perry walemba ripoti limene akuwerenga ndi Helix Manemba. Pomwe dziko likukumbukira masiku 16 olimbana ndi mchitidwe wa nkhanza kwa amayi, abambo, anyamata ndi atsikana, bungwe la Oxfam pamodzi ndi Concerned Youth Organization ndi thandizo lochokera ku boma la Ireland anakonza mwambo olimbikitsa kuthetsa nkhanza kwa amayi ndi atsikana m'boma la Mchinji. Polankhula pa mwambowu, mmodzi wa akuluakulu ku polisi ya Mchinji, Grace Nyama, anati palibe mtundu wa nkhanza wochitika pa masamba a mchezo omwe alandirako. Achinyama anati ngakhale zili chonchi, milandu yokhuza nkhanza mbomali yatsika kuchoka pa 438 chaka chatha kufikira pa 405 chaka chino. Kazembe wa dziko la Ireland Kate Brady anayamikira adindo a mbomali kamba kochepetsa chiwerengero chokhuza milandu ya nkhanza. Brady atsindikanso kufunika kwa anthu osiyanasiyana mdziko muno kupititsa patsogolo ntchito zolimbana ndi nkhanza kwa amayi ndi atsikana. Dziko la Ireland ndi lotsimikizika kuthetsa nkhanza kwa azimai ndi atsikana pa dziko lonse lapansi, maka kuno ku Malawi. Ndipo mkulu wa bungwe la Concerned Youth Harvey Chimaliro anati bungwe lawo likukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zothandizira kuthetsa nkhanza. Ntchito zimene tikugwira zikuphatikizapo kuphunzitsa amayiwa ndi kuwapatsa maluso osiyanasiyana, monga mwaonapo ena kupanga za uterala, komanso ena aphunzira ntchito za manja zopanga sopo, ena mafuta ozola akomba, komanso ndi ntchito zosiyanasiyana. Zonsezi zikulunjika pompanga mayi kapena msungwana kuti akhale ndi kuthekera kuzimira pa chuma, komanso akhale ndi kuthekera kuti no athe kuthana ndithu ndi nkhanza zochitika. Dziko lonse lapansi likukumbukira masiku olimbana ndi nkhanza pamutu wakuti kubwera pamodzi pothetsa nkhanza za pamasamba amchezo pakati pa amayi ndi atsikana onse. Ndipo dziko la Malawi likhala likukumbukira masikuwa pamutu wakuti pamodzi pothetsa nkhanza kwa amayi, abambo, anyamata ndi atsikana m'Malawi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tentonenso mitu yake. Ogwira ntchito mboma awalangiza kuti apewe katangale pamene akutumikira anthu mdziko muno. Aphungu a nyumba ya malamulo ndi mabungwe amene si aboma ati akuyembekezera kuti ndondomeko ya chuma ya pakati pa chaka imene ayivomereza posachedwapa ilimbikitsa ntchito zachitukuko mdziko muno. Mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yafanana mapointi ndi timu ya FCB Nyasa Big Bullets mu TNM Super League itagonjetsa Ekhaya ndi chigoli chimodzi kwa du. Popite nkhanizi, nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha midzi a Dr. Ben Perry yalimbikitsa atsogoleri a makonsolo kuphatikizapo makhansala kuti apite patsogolo ndi maphunziro awo kamba kakuti maphunziro apamwamba ndi gwero la utsogoleri wabwino. Iwo alankhula izi m'boma la Rumbi pamene amacheza ndi anthu ogwira ntchito ku konsoloyi, makhansala komanso mafumu a m'bomali. Themba Mwali ali ndi zambiri mu ripoti ili. Oyankhula ndi wailesi ya MBC, Perry anati kutsatira kukwera kwa ndalama za CDF, makonsolo akuyenera kukhala ndi ogwira ntchito ophunzira bwino kuti azitha kugwiritsa ntchito bwino ndalamazi.
ndunayi yalimbikitsanso makhansala kuti azame ndi maphunziro awo ndi cholinga choti azitha kumvetsetsa ndi kufunsa ziganizo zina zomwe amapanga ogwira ntchito ku khonsolo. Ndi zovuta kuti ukhale ndi mtsogoleri amene akuti afuna kupereka uphungu kwa munthu amene ngophunzira. Ndi zovuta chifukwa chakuti sudziwa ziwiri zitatu. So tikuwalimbikitsa kuti ndwala tatiye nditipiteko ku skulu, tatiye tidziwerenga, cholinga akalemba ka chizungu kokuti situkatoka kamva, tiyambe kumadziwa kuti udindo wathu opereka oversight, udindo wathu opereka upangiri, ukhale upangiri osati wongoganiza mmutu koma upangiri umene ukugwirizana ndi mabuku. Iwo apemphanso khonsolo ya boma la Lumphi kuti ilembe masomphenya komanso ndondomeko ya momwe igwirire ntchito zake mu zaka zikubwerazi. Ndi makhulupirira ine kuti sindalama zimene zimasintha zinthu ndi masomphenya amene amasintha zinthu. Dziko limene lilibe masomphenya oyenerera silingamanamizirebe masomphenya kumanamizira ndalama pamene alibe chochita. Ndionetseni masomphenya anu andi ndikuwuzani kuti mungatopire chitsogolo kapena ayi. Ndiye timati ku council ndi kumene zitukuko zonsezi kapena service delivery ikuyenera kuyambika. Ngati alibe masomphenya oyenerera ndiye kuti boma lidzooneka ngati lolephera, ndiye kuti ayi tipatseni masomphenya anu tikuthandizeni pamene tingatokuthandizanipo cholinga miyoyo ya anthu Malawi muno itukuke. Ali mboma la Lumphi lomwelo andunawa anavekanso ufumu wa group wa ndendende kukhala sub-TA ndendende omwe ali pansi pa TA Mwankhunikira. Mawu awo olemekezeka a Dr. Phiri analimbikitsa mfumu yakwezedwa kumeneyi kuti ikhale chida chotengera chitukuko chakudera komanso kuti ipewe mchitidwe wa katangale. Themba Mwale, MPC News, Lumphi. Aphungu a nyumba ya malamulo, mabungwe amene si aboma komanso atsogoleri a chipembedzo ati akuyembekezera kuti ndondomeko ya chuma ya pakati pa chaka imene ayivomereza posachedwapa ilimbikitsa ntchito za chitukuko mdziko muno. Polankhula pa msonkhano umene bungwe la Meijin linakonza mu mzinda wa Lilongwe, aphunguwa anatsindika kufunika kwa mgwirizano pokweza chuma cha dziko lino. Samphiri walemba ripoti limene akuwerenga ndi Austin Fukula. Ndondomeko ya chumayi yomwe ndi ya ndalama zokwana 8.5 trillion kwacha igwira ntchito kuyambira pano mpaka mkatikati mwa chaka chamawa, ngakhale kuti pali ngongole zambiri zomwe boma linatenga dziko momuno komanso ku mabungwe ndi maiko ena. Mawu ake agwengwe omwe anakhalapo nduna ya zachuma anati dziko lino lichepetse kukonda zinthu zodula monga galimoto zikuluzikulu zomwe anthu andale ndi mabwana amayendera komanso kupereka zinthu zambiri zaulere zomwe anati zikukumba dzenje lomwe lidzafute kukwirira kwake. Ku Malawi kuno tinazolowera kuti ifeyo ukakhala nduna umene ukhale ndi chigalimoto chopuma kuti nduna yendere galimoto inake mwina kamule anthu atiseka kunja kuti mwaona tereza tifa cha mentality yathu imene tilili. Ndiye tikumachita project kuti ndife olemera kulikonena kuti ngati boma ndife osauka koma kuti tiyambitse kukhala no moyo ofanana ndi mmene timapezera ngati boma ngati dziko ambiri kwambiri kuloza zala kuti ayise zingatheke mpaka na zichitofika pachoncho. Koma mentality yathu ikadati yasintha mwachitsanzo wena nakambapo kuti ikamati sisikoloko business itasiya tonse takagona. Mabanki athu atasintha kuti malo moti azitseka 2 koloko ena kuyamba kutseka 4 o'clock zinathandiza kwambiri chuma cha dziko lino. Kaganizidwe ngati kameneko nkamene kamafunika pamene tikuchita ntchito zathu kandi za malonda kandi za business kuti tisangoti ayi timachita izi mwakuti koma tione kuti titagwira ntchito yathu mosiyana ndi mmene tagwirira m'mbuyomu zingathandizire bwanji kuti anthu achijirike ndipo akhale nzika zothandiza pa chitukuko cha dziko lathu. Mawu ake mkulu wa bungwe la Meijin Abetha Phiri anati zokambiranazi zipereka mlozo woti aphunguwa omwe ambiri ndi atsopano mu komiti atsatire bwino mene ndondomeko ya chumayi ikupindulira Malawi kuchoka pano kufika pomwe aphunguwa adzakumanenso mwezi wa Machi chaka chamawa. Zimene zitu sitingati kuti taphonya kwenikweni chifukwa pambuyo poti dindo kapena kuti ma member of parliament amayenera kuti alondoloze budget ayikambirane isana pangidwa approve mu parliament. Komano ntchito yayikulu kwambiri ndi kalondolondo amene amachitika poonetsetsa kuti zimene zadusisidwa mu parliament zikufikirika zichatimati budget monitoring. So sitinaphonye kwenikweni ayi iwowa aunikiridwa
chimene midye budget yapereka komanso ndipati pamene paperewedwa komanso mafigures ayenda bwanji kuti kupita chitsogolo alondoloze bwinobwino kuti pofikira budget ina ya chaka cha mawa akhale kuti akuzindikira kuti iyi yaenda bwanji. Nde ntchito idakalipo sikungoona budget yokha papepala koma kuti no kulondoloza kuti kodi ndramazo zikuyenda bwanji imenenso ndi udindo wa wina ngati nduna kapena kuti ma member of parliament ku nyumba imeneyi. Zokambiranazi zikudza pomwe msabata yangotayi phungu wa dera la kumpoto chakummawa mboma la Mchinji Anthony Masamba anayankhulanso kuti nkofunika kuti aphungu achepetse ndalama zomwe amalandira ngati njira imodzi yochepetsera ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito polipira malipiro osiyanasiyana. Koma mfundoyi sinakondweretse aphungu ena nyumbayi. Mabungwe monga a Ekama, Evangelical Association of Malawi, NCA, DCA ndi ena omwe anakhala nawo komanso kuthandizira kuti zokambiranazi zichitike mwadongosolo. Anthu aulumali mboma la Phalombe tsopano akukhala mopanda chiopsezo chovutika nthawi ya ngozi zogwa madzidzidzi. Izi zili chomwechi chifukwa cha ntchito za ndondomeko ya Ecodremia imene yathandizira kuti anthuwa alandire upangiri komanso kuwathandiza kuonetsetsa kuti malo amene akukhala ndi otetezeka. Mercy Zamawa wafika ndi ripoti. Anthu olumala ndi gulu limodzi la anthu omwe amavutika kwambiri mu nthawi ya ngozi zogwa madzidzidzi. Pofuna kuthandiza anthuwa kudzera mu ndondomeko ya Ecodremia, magulu omwe anachita mwayi kupeza thandizo logwira ntchitoyi mboma la Phalombe akwanitsa kuonetsetsa kuti malo omwe anthu olumala amakhala komanso nyumba zawo ndi zotetezeka ku ngozi zogwa madzidzidzi. Ndondomekoyi imaonekeranso kuti anthu adzikhala okonzeka komanso kupeza njira zozitetezera ku ngozi zogwa madzidzidzi ndi cholinga choti asamve ululu ochuluka ngozi zotere zikachitika. Mwachitsanzo, gulu lina la mbomali lamanga mlatho pamalo omwe panalibepo komanso malo omwe anali achiopsezo kudutsapo nthawi ya mvula. Kuyandikira pamalowa pamakhala Jesse Braki yemwe amachokera m'mudzi wa Mandota tiye Kalinde. Iye ali ndi mchemwali wake yemwe ali ndi ulumali wa mu ubongo. Poyankhula ndi MBC, Jesse anati amakhala ndi nkhawa pamene mlatho panalibe pamalopa komanso mvula ikagwa kuti mchemwali wake ayenda bwanji popita ku sukulu, koma pano izi ndi mbiri yakale. Tikunyada ifo chonda kula kumapita ku sukulu akumaenda kugwira ntchito zake kumacheza ndi anzini zake mosangalala kumayendana ndi anzini zake mabwino. Pindolo tikuona kuti nzabwino fika kuti akumaphunzira maphunziro kabwino samapita ku sukulu kumapamba kuphunzira. Mbali ina mayi ndi bambo Mphata omwenso ali ndi mwana wa ulumali, gulu la abwenzi a ulumali linawathandiza kuwalimbitsira nyumba yawo komanso kufolera ndi kuwapatsa mitengo 50 yomwe anadzala malo ozungulira nyumba yawo. Kuona mwana amene akakhalira ndi mbuyo mmene analili pogona pali mali povuta penipeni poti madontha kwenikweni koma ndapita kuti nyumba yasamaliza ndapita kuti chilichonse chatani chateka moyo kanali wosangalala kwambiri ndipo sinayenera kuti athokoze kwambiri moyo mwapanganuwo mwati mwachitisa anthu ena sakutani mwafotokozera kuzipitani kumafotokozera anthu enanso. Wapampando wa gulu la abwenzi a ulumali Arek Minjolo ati gulu lawo pambali powathandiza anthu a ulumaliwa laperekanso mitengo yoposa 2000 yomwe anthu anadzala m'makomo mwawo. Zathandiza magawo angapo. Gawo loyambirira ndiye kuti lachepesa chiopsezo chimene anakakhala nacho atakhala kuti cyclone uja wabwera ndi afuna mwina unonge nyumba yawo. Nyumba inali yotetezeka choyambirira, nyumba inali yotetezeka. Cha nambala 2 akhala kuti apeza katundu uja mosavutikira. Cha nambala 3 ndiye kuti ndalama imene anakagwisa ntchito kuti akonze denga lawo zinakawathandiziraso kugwira ntchito magawo ena. Potengera kuti nali nthawi ya njala ina mwina anakwanisa kugula gayiwa mosavuta ena iyayi kutengera kuti mwina munthu wa ulumali akhoza kupempha wina ndi miliyoni mizere 3 apo ndiye kuti akuthandizira kuti mwina azakulole kokha chakudya kena kusogolo kumene kukubwera. Mkulu oyang'anira ntchito za bungwe la anthu olumala la Makoda mboma la Phalombe Apaya Chelwani ati ntchito za mu ndondomeko ya Ecodremia zathandizira kwambiri kuteteza anthu aulumali mbomali omwe chiwerengero chawo ndi pafupifupi 15,000.
anthu ambiri mu project imeneyi apindulapo kwambiri chifukwa chokuti anthu aulumali nyumba zokwanira 95-96 zimene zakonzedwa ndithu kukonzekera nyengoyi kuti anthu zathu aulumali amene amalephera kukonza nyumba zawo kuti nyengoyi sopana akhoza kudusa bwinobwino nyumba zawo zili zotetezeka. Cecilia Banda ndi mkulu ona za ntchitoyi kuchokera ku bungwe la Malawi Red Cross ndipo ati zolinga za ndondomekoyi zakwaniritsidwa. Mukuona kwathu tikuona kuti zolinga zimene zizakwaniritsidwa chifukwa ndondomeko zonse zimene tinazikhazikisa zachitika komanso kuphatikiza pamenepopo pali zolinga zina zimene sitinaziyembekezere kuti zichitike zimene zachitikaso. Mwachisanzo tinalibe ndondomeko zonena kuti anthu akhoza kukhazikisa magulu osonkha amene amati mabange mkhonde koma anthu akwanisa kupanga magulu amene wawa chifukwa chonena kuti akuyang'ana pamawa kunena kuti kodi project ikapita zinthu zina zizipeza bwanji mwaokha. Magulu asanu ndi awiri 7 amboma la Phalombe ndiwo analandira thandizo la ndalama zoti agwire ntchitoyi ndipo ntchitoyi yatheka kudzera ku bungwe la Red Cross ndi mgwirizano ndi mabungwe ena monga a Danish Red Cross komanso WFP. Mercy Zamawa, MBC, Phalombe. Munkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yafanana mapointi ndi FCB Nyasa Big Bullets mu TNM Super League itagonjetsa Ekaya ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Praise Majawa walemba ripoti ili. Wanderers inasewera bwino magawo onse amasewerowa. Promise Kamwendo anagoletsa mchigawo chachiwiri arasumbira ndi mutu mpira ochokera pakona yomwe anasewera Dan Kudonto. Ekaya inapeza mipato yochepa yogoletsa zomwe zachiritsa kuti ochinga pa golo wa Wanderers Dalitso Khungwa awakhale masewero aka nambala 14 osachinyitsa. Wanderers ili ndi mapoint 59 komabe ili pa nambala yachiwiri kamba kakuti Bullets yagoletsa zigoli zambiri. Pa masewero ena Silver Strikers yagonjetsa Songwe Border United ndi zigoli 6 kwa du pamene timu ya Civil Service United yagonjetsa timu ya Moyale Barracks ndi zigoli 3 kwa du. Blue Eagles yagonjetsa timu ya Chitipa United pomwe timu ya Click Sporting yagonja ndi timu ya Kamuzu Barracks ndi chigoli chimodzi kwa du. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno. Tisanasiyane na insomityo yake. Ogwira ntchito mboma awalangiza kuti apewe katangale pamene akutumikira anthu mdziko muno. Aphungu a nyumba ya malamulo ndi mabungwe amene si aboma ati akuyembekezera kuti ndondomeko ya chuma ya pakati pa chaka imene ayivomereza posachedwapa ilimbikitsa ntchito zachitukuko mdziko muno. Munkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yafanana mapointi ndi timu ya FCB Nyasa Big Bullets mu TNM Super League itagonjetsa Ekaya ndi chigoli chimodzi kwa du. Pezani nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani tsiku lopambana mwakoma nonse.